Hello guys, welcome back to my another video once again. So finally guys, our field is going to be harvested. It's ready. Dhan khan sob pakishe do. Oh my goodness. Etu dhan katibole ja ase. So aji la video, this is my last video from our field. Since I've been showing you, moi starting te para moi khan la kheti na sob dikhai na ahishe na, vegetables ki ki grow kurishe, etu khan sob dikhai na ahishe to. Etu aji la last video, etu dhan kati la na, it's time to harvest, so etu na dikhai le to biya ase na. So moi kali Wokha te para ahi kena etu video banabole ahishe de moi. So guys, let's get going. Guys, moi ajikali vlog banabole eku time bi napai de, kile mane moi bishi busy ase na. Even my grandfather passed away last 2 weeks ago, and no, last week, I guess. And even I'm taking a rent house and I have to pay the rent house, so I'm working like chutu mutu kam na. To moi Monday para start hoina Saturday tak time bi napai de kam kuri kuri kena. To karne moi video banabole napare. I'm sorry for that. But moi Sunday ena te time pai na, I'll try to make a video. Sunday te banabole paribo. To next time to moi la ghor na, moi kote thake, moi la rent house, etu khan sob video banai na thali dibo de. To yeah, let's get going. Bungchishe kheti te, hoilebi din bishi biya ase, sabi pani giri ase. Look guys, it's raining, so we stop working. Pani gira khatam howa pichete kam kuribo aro. Pani gira ase, my father is working so hard. Still raining. Guys, aji la video toh flop hoise ba. Pani giri ase, etia tak bi giri ase ba. Kam kuribole bi napare. To moi etia ginger na, ginger olabole jabo. Finally, the rain stopped. Now, let's work. So guys, अभी हम घर जा रहा है और आज का वीडियो इतना ही। Thank you so much for watching, guys. See you in my next video. Bye bye.